Алматинцы приехали сюда, в департамент юстиции, чтобы поддержать наших сторонников партии. И мы, члены инициативной группы, пришли поддержать наших своих сторонников. Вот. Поэтому в 12 часов сейчас состоится регистрация, поэтому мы все тут собрались. Алга, Казахстан! Свободу Марату Жыламбаеву! Біз мұнау Шымкент қаласы әділет басқармасына келіп тұрмыз. Біз мұнау Алға Қазақстан бастамашыл тобының мүшелері, біз өзіміздің Алға Қазақстан партиясын тіркеуді талап етіп келіп отырмыз. Мына кісілер бізге қарсылық көрсетіп отыр. Ана шетелдіктер бар, бәрі телефонға түсіріп, бәрі осындай жағдайға келтіріп тұр. Біз қолдаймыз ба? Қолдаймыз. Біз тіліміз Алға Қазақстан. Жыламбаева, бостандық! Тоқаев, нағыз оппозициялық партияның, нағыз халық партияның, кімге?